Seseorang yang dibentuk dari luka, dibesarkan oleh pengalaman, dan didewasakan oleh masalah. Itulah kenapa kamu jadi sekuat hari ini. Bukan karena hidupmu selalu mudah, tapi karena kamu nggak pernah menyerah. Setiap luka yang dulu pernah kamu anggap akhir, ternyata justru jadi awal pembentukan karaktermu. Pengalaman-pengalaman pahit yang dulu membuatmu terpuruk, kini jadi bekal berharga yang membuat langkahmu lebih bijak. Dan masalah yang datang silih berganti mengajarkanmu satu hal penting, bahwa kedewasaan bukan soal usia, tapi tentang bagaimana kamu menyikapi kehidupan. Karena semua itu bukan untuk menghancurkanmu, tapi untuk membentuk karakter dari dirimu.